No, bone, mi sapuntereto sin cumpetidos bonvenon al ciui. Ni convenis nocutime en junio, nia clubo ne plu havas rincontigioin, protio che do homo voyagas en junio, do mas pero, cae fisice ni cutime ne rincontigias, sed nun ni havas specialan chanson in veni de nove, cae es inviti fora in homo. Do dankon per la festo del Dominica Repubblico, kai compreneble dankon al Fernando Maia, kai Orlando Raola, qui hodia parola con i pri Monda Fest, kai la virtuale congresso, qui o caso ciare. Estos nova fero bonici, ui kai in tia i lockdown, che come il plano che è stato messo, ed ne seriose parole di tio che a Jersey li ne lo lavoro in tio in Italia, parte proprio che mi sia schiam o caso la conveno, e sed mi rimarca che ogni plana se ne tro seriose, che mi pensi che tio o caso proprio che ogni ne ha bastante da informo, che do, per me è sufficiente di avere un po' mi devo sclamare due che ho per di là di imbocciare. Mi ne vuole che ho mi maltrafo ilin. E do, tio, esas nur mallonga in conduco. Mi pensas che ho dia, nu, mi ne sias chiu volas paroli unu, e ciu Fernando, ciu Orlando. Oh, esas rimo tie, Fernando, che Orlando. Sed Fernando parolos al ni pri ciu Monda Fest, mi forgesas. Yes. Pri Monda Fest. Do, bene, la parola al vi, Fernando, dankon. Bene, che dankon, care. Mi clopodos paroli, io mette mal rapide, ciò ne? Estas comenzanto, ecce tie, cae estas tre bone vidi tion, fakte, cefe el usono, do estas ciam honoro vidi che estas usonanoi cui effettive interessigas pri la internazia lingvo, cae lernas gin, estas tre interesse vidi a kiom successa estas Duolingo en tiu lando, do ni devas ĉiam teni seriozan atenton pri tio por allogi homoj kaj permesi al homoj ĝui Esperanton en internacia etoso, ĉu ne? Do Kelin parolis pri tio, ke ŝi ne ofte trovas homojn por praktiki Esperanton, kaj nun la interreto ebligas tion. Novjorka klubo ebligas tion, kaj ankaŭ nia celo estas ke UEA helpu pri tio, ludu sian rolon kiel tegmenta organizo de Esperanto en la mondo, ĉu ne? Do Monda Fest havas iomete tiun spiriton. Kial mi diras tion? Kiam komencis tiu nova periodo en la homara historio, in cui ni ciui iris alla interreto por venci la frapoin della socia isoligio, plurai cluboi, plurai associoi, plurai organizoi, entreprenoi rapide organizigis por proponi virtualin compensoin pro la socia isoligio, cioè, cai bon chance la afero ne ocasis malsimile en Esperantujo. Tre rapide asocioi, esperantistoi, locai, landai, faris tion. Ni tui comprenis che tiu estus la voio anto por UEA, cae protio che ni esas grandega organizo, ne eblas tui proponi aferoin, ni devas unue discuti, considere plurain ebloin, tamen iam de marto ni serioze planis ocasigi tion festivalon, mondan festivalon kaj virtualan kongreson, kiu ni oficiale anoncis en la 20 de majo. Do kio estas la Monda Festivalo de Esperanto? Dum tiu ĉi semajno mi povis kunsidi kun pluraj grupoj kaj homoj, kaj mi eksplikis tion. Mi pensas, ke jam la kvinan fojon en tiu ĉi semajno. Do mi povas rapide fari tion. Do Montrealano iam conscias pre cio estas la Monda Festivalo, char ni havis la gioion concidi por paroli pre tio. Do, cio estas Monda Festivalo, cai cio estas malantau la ideo de tiu festivalo? Unue,
ni havis ni devus havi en 2012 la Universalan Kongreson, ĉu ne? Ĝi estis, ni diru, nuligita, ĉar ni ĝi ne plu okazos. Ĝi ankoraŭ okazos en Montrealo en 2022, sed ĝi estos la 107a Universala Kongreso, ne plu la 100 Vina Universala Congresso. Do tiu ĉi congresso de 2012 estis nuligita. Tiu estis frapo por multaj esperantistoj, por multe de esperantistoj. Averaĝe partoprenas en la UKO ĉirkaŭ 1000 homoj, do estas konsiderinda sumo, estas kvarono de la membraro de UEA, kaj ni devis proponi ion ne nur por tiuj homoj, sed ankaŭ por aliaj homoj al kiuj ne eblas iri al Universala Kongreso. Kaj tiel la ideo proponi la festivalon. Ni povus simple paŭsi la Universalan Kongreson. Sed tio ne estus bona ideo, ĉu ne? Ĉar ni havas la okazon fari ion tute nova aŭ fari ion surpriza, brila. Do ni studis en UEA ekvilibran vojon. Tio estas proponi ion kio omaĝas la Universalan Kongreson, sed ankaŭ ion novan. Kaj ni alvenis al la festivalo. Ni havas tradician eventon, kiu estas Universala Kongreso de Esperanto. Kaj por iomete speguli tion, ni proponis la Mondan Festivalon de Esperanto. Do, monda estas kvazaŭ universala, kongreso kvazaŭ fariĝas festivalo, kaj ni tenis de Esperanto por signi nian aferon. Bone. Krom tio, ni ankaŭ volis iomete kontraŭbatali la etoson, kiu venis pro la pandemio, ĉu ne? Do festivalo estas festo, ni devas instigi, kuraĝigi homojn, ĉu ne? Ni devas doni mesaĝon de kuraĝo kaj espero. Kaj festivalo estas bona grundo por fari tion. Tiel la ideo festivalo. Alia afero estas ke, bone, ĝi devus esti monda, do kaj ni ŝatus atingi plurajn homojn, do plej multe la afero estus senpaga, estus inkluziva. Tio estas alia ideo malantaŭ la festivalo. Kaj por fini, ni decidis fari ĝin sufiĉe longa, do ĝi estus kvazaŭ tutsezona festivalo. Ĝi komenciĝas je la 12 de junio kaj finiĝas je la 12 de septembro. Kial ni faris tion? Kial tiom longa festivalo? Estis, ni konsciis, ke pluraj grupoj en la mondo jam proponis siajn eventojn en la reto, ĉu ne? Kaj ni vidis, ke kelkaj komencis konflikti unu kontraŭ la alia. Do, estis la rolo de UEA doni la terenon por ke estu iom da kunordigo inter tiuj eventoj. Kaj tiel, la longa periodo de la festivalo estas ankaŭ por ke aliaj homoj, aliaj grupoj, povu anonci siajn eventojn kadre de la festivalo. Tiumaniere, la esperantistoj devus kontroli, ekzemple, ĉu jam okazas evento en tiu dato, kaj do mi povus proponi mian eventon en alia dato. Tio estas la ideo. Tiumaniere, kiam ni anoncis la festivalon, ni tuj invitis organizojn anonci siajn eventojn oficiale kadre de Monda Fest. Kaj faris tion bonŝance ankaŭ pro niaj invitoj kaj instigoj. NASC, kiu estas kara evento por Usono, decidis akceptis anonci sin kiel oficiala evento aŭ kunlabore de Monda Fest. Ankaŭ IOKO de Tejo faris tion. SES kaj SEP, kiu estas la Somera Esperanto-Studado kaj Somera Esperanto-Programado, organizitaj de ECI, estas du eventoj, ili ankaŭ okazos oficiale kadre de Monda Fest. Kaj VEKI, la virtuala Esperanto-konferenco de ILEI, de instruistoj, ankaŭ okazos kadre de Monda Fest. Do ni havas vicon da eventoj, kiuj nun ne konfliktas unu kontraŭ la alia, tamen fariĝas longa vico de eventoj, al kiuj esperantistoj povus tutmonde aliĝi. Kion la Monda Festivalo proponas al tiuj eventoj?
Ni donos spazio al tiu evento. En la revuo Esperanto, ĉefe en la reta revuo Esperanto, ni proponas apartan gazetaran komunikon por ĉiu evento, do ili povos ĝui bonan anuncon, homoj povos aliĝi, do ni interkonsentos nuntempe, ekzemple, pri gazetara komuniko de OEA por NASK, tio estas bela afero, ĉefe ĉar mia prezidanto estas unu el la instruistoj, ĉu ne? Do kaj ankaŭ mi estas unu el la studentoj. Lia studento, fakte, mi faros la superan kurson. bone. Estas ankaŭ niaj komunikkanaloj Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, ĉiuj estos por la oficiala evento de Monda Fest. Kaj por fini, ni ankaŭ por doni al vi la ŝancon demandi pri kelkaj aferoj, ni ankaŭ decidis, ke tiu evento devos utili por montri Esperanton al ne-esperantistoj, ĉu ne? Ni havas la interreton, estas vitrino por montri tion, do ni elektas merkatikan aliron. Tiel ekzemple ni evitis la tradiciajn mallongigojn de Esperanto per la unuaj literoj, ekzemple Monda Festivalo ne estus MoFo, tamen Monda Fest, ĉar per Monda Fest ne-esperantistoj povas rapide konscii pri kio estas aŭ almenaŭ demandi kio estas Monda Fest. Kiu okazigas tion, kaj ne povas esperantistoj en niaj lingvoj prezenti nian aferon al neesperantistoj, ĉu ne? Platformoj de Monda Fest, ili estos variaj. Monda Fest ne okazos laŭ unu platformo, ekzemple laŭ Zoom, laŭ Facebook kaj tiel plu. Estos variaj aferoj, do estos festivaloj, estos gamo da aferoj. Ni strebas nuntempe havi kelkajn okazojn kvazaŭ tiuj babilejoj de Zoom aŭ similaj platformoj, sed ankaŭ ni devos viv-elsendi per publikaj grandegaj platformoj kiel Facebooko, YouTubeo, do tiuj estos la iloj por Monda Festivalo. Kaj se iu volas ion demandi, mi povas plu klarigi kaj ankaŭ aldoni novajn aferojn pri la festivalo, bone? Mi simple unue petos ke homoj aŭ levu la manon aŭ prezentu la manon, ĉar ni estas multaj, do vi unue petu kaj mi donos al vi la vicon kaj mi markos kiu volas peti. Do ĉu demandoj? Bone, se neniu havas demandon, eble mi komencu per mallonga demando. Do ĉefa afero kiu venas al mia kapo estas ke vi diris ke la eventoj estos diversaj. Sed post iom da babilado en interreto per Zoom Kotopo, do multaj aferoj ŝajnas esti tre similaj. Do kiel oni faros ke la eventoj vere estu variaj, diversaj? Kiel? Bone, tio estas kun respondeco, ĉu ne, de OEA kaj de organizanto, ekzemple. Do ekzemple, ni povas akcepti eventojn kadre de Mond Fest, sed ni eĉ ne povas aŭ ne rajtas enmiksiĝi tro multe en ili. Do ekzemple, se ni akceptis, ke NASK, SES kaj SEP, JOKO, VEKI, estos oficialaj eventoj, ili tamen ankaŭ respondecas pri siaj aliroj, ĉu ne? Do ili devos entute zorgi pri tio. Kion ni faros kadre de OEA por montri la diferencon, kiel vi diras? Jes, ni povas proponi malsimilajn platformojn dum la festivalo, sed ankaŭ ni volas, ke tiu aro havu propran identecon. Do ekzemple, kadre de la festivalo ni proponas flanke de OEA unue la inaŭguron, ĉu ne? Do ankoraŭ estas surprizo, do mi ne povas tre multe paroli pri tio, sed la unua tago estos la jam nomata somera inaŭguro. Do estos la 12 de junio kaj ĝi omaĝos someron en la norda hemisfero, ĉu ne? Do ni konscias, ke somero okazas nur en unu parto de la mondo. Tamen ĝi estas samtempe ŝerco pri la aŭ iu ludo pri la solena inaŭguro de la UKO, de la Universala Kongreso. Do anstataŭ la solena inaŭguro,
ni havos la someran inauguron. Gi esperinde estos pli festivaletsa, con pli da musico, con pli da ebloi, con pli da bruo, do netro solena afero, sed pli festivaletsa. Porque sud hemisferanoi ne plendu che ni omagias nur la someron, la norden sezonon, anstatau havi fermon en la festivalo, ni havos duan inauguron, quio estas la printempa inauguro la dudecan de setembro. Do la printempan inauguro estos malfermo de nova faso de la festivalo, quio estas la neoficiala dauro de la festivalo, gis la fino de la iaro, exemple, cae ancau geomagios printempon en suda hemisfero, cio ne? Do tio estas identezo de la festivalo, de portas signifon, de portas poesion, cio ne? Uno ela afero e que estas interesse em tiui du datoi, estas que ni havas. La dudecan de junio estas sabato, do estas bonega tago por inauguri la festivalo, tio ne? Que la dudeca de setembro estas dimancho, do estas quaso la festivalo comencidias en iu sabato, cae finidias en iu dimancho oficiale, tio ne? Interesse estas que tiu duobla ludo estas por representi la dinamiquezzo de nia mondo, la changio de sezonoi, do estas vera monda espirito en la festivalo. Cai plei interesse estas que junio estas la monato 6, cai septembro estas la monato 9. Do estas quasi inversa afero, do dinamica cicla planeta afero, cio ne? Interesse datoi con poesia signifo. Crom tio, ancau la festivalo alprenos al si quelcan programeroi de la Universala Congresso. La Universala Congresso havas densegan programeron. Nun ne povos omagi au et ocasigi quelcan programeron virtuale de la Universala Congresso en pli maldensa maniero, pli legera, do la festivalo ancau havas tiun espiriton, cae, exemple, la continentae commissionoi de UEA considas dum la UCO, cio ne? Do anstatau considigi ilin en unu semaino, ni proponis che tiu commissiono de UEA proponu iun specialan tagon. Do la unua tago estus la tago de Azio cae Oceanio. Anstatau esti formala labor consido, ili ocasigos tagon por celebri, por festi, la culturon de Azio cae Oceanio en unu specifa tago, exclusiva tago, en iu alia tago, dum la festivalo, ni havos la tagon de Mesoriento cae Nordafrico, poste ni havos ni ancora decidas la tagon de Europo, cae tago de Afriko, cae fine ni havos la tagon de Ameriko. Cae kial tio? Ciar estas giuste la voio de la suno, la promeno de la suno en ia planeto, cio ne? Gi estas levigianta suno ce Azio, cae poste subiranta suno ce Ameriko. Cae tiui signifoi, tiui estas inspirai por ni afero, por nia mondo, cae ni esperantisto estas monda comunumo, cio ne? Ili estos la espirito de la festivalo. Do lau tiui espiritoi, ni ricigas la signifon de la afero, cae espereble, ni inspiros homo, inspiros esperantistoi, do tio estas unu la afero, estas la espirito de la festivalo iam portas diferenzon, almeno la mia compreno. Yes, la demando estas nur char mi legis iomete pri NAS, kaj mi remarkis, do nur mi parolas al tiuj homoj kiuj ne legis la programon de NAS, mi remarkis ke estas pluraj programoj kiuj okazos en la vespero. Do la demando al Fernando, ĉu estas pluraj programoj, ĉu estas iu logiko ke pluraj el la programoj okazu dum eble 7 ĝis 9 horo vespere, aŭ mi ne havas opinion, mi eble partoprenos NAS, mi ancora ne decidis, sed yes. Bonege, tre bonan demando, ni profunde discutis tion do pri tiu afero. Mi nur ŝatus demandi, ĉu Humphrey volas demandi ion simile aŭ aldone,
e mi eble povas respondi ambaŭ samtempe aŭ unu post la alia. Kiel vi preferas, Humphrey? Fakte preskaŭ la saman aferon. Mi volis demandi ĉu oni registros la sesiojn kaj ĉu ili poste estos facile spekteblaj. Yes, yes. Do, bonege. Bone. Pri... Yes. Do, la plej facila respondo estas ĉu oni registros? Yes. Ĉiuj uzotaj platformoj devos permesi tion. Do, ekzemple. Se mi organizas konferencejo en Zoom, Zoom havas tiun eblon, do ni povas registri ilin kaj tuj poste provizi ilin al la komunumo, ĉu ne? Se mi organizas ion vivelsende per Facebooko aŭ YouTube, tiuj platformoj ankaŭ aŭtomate registras ilin kaj poste oni povas spekti, eĉ se ili ne sekvis la aferon vive. Do tio certe okazos. Kaj ni havas tiun zorgon ke ĝi estu ankaŭ por la memoro de UEA kaj de Esperanto, ĉu ne? Do estos tiu zorgo registri kaj disponigi la materialon por la estonteco. Pri la horproblemo, tio estas grava afero nil por kongreso kiu okazas memstare kiel sendependa evento. Por monda festivalo, ni ne suferas de tio, ĉar la festivalo estas varia. Estus plurai collaborantoi, do ni ocasigos aferoin laula ebloi de la collaborantoi, ciu ne? Do exemple, por l'attaco de Oceanio cae Azio, organizos la commissiono de UEA por Azio cae Oceanio. Do ili organizos tiun tagon laula horo plei convena por Asianoi. Ciam ni, en Americo, organizos cin, ni organizos laula horo plei convena por Americo, ciu ne? Ĉar tiu vario okazos, bone? Tamen, se ni devas organizi ion kadre de la festivalo por ĉiuj, preferinde ni okazigos ĝin laŭ la posttagmezo de SEST de la Eŭropa somera tempo, ĉu ne? Niaj referencaj tempoj en la monda festivalo estas laŭ UTOTSO. Do ni ĉiam avertos anoncon lau tiu UTOTSO referenzo. Ne scias ĉu ĉiuj konscias pri tio, sed UTOTSO estas la universala tempo kunordigita. Do ĝi estas tempo referenzo por la mondo, estas internacia tempo referenzo. Do UEA uzos ĝin por anonci siajn horojn. Sed praktike parolante, nia referenza tempo kiam ni organizos eventoi por ciui, cae ni volas che plure homoi aligiu samtempe, estas la Europa post-tagmezo, charge estas mateno por Americo cae vespero por Asio. Do estas nur pro tio. Do se vi volas iomete compreni, exemple, estas versaine inter la tagmezo de Rotterdamo cae la sesa post-tagmeze de Rotterdamo. Cae tio estas, exemple, la oca matene in Brasilo, kai la naua vespere en Ĉinio kai tiel plu. Do ni havas tiun zorgon, kai se ni volas ke evento estus realtempe rigardata de ĉiuj, ni preferu tiun horon. Kai kompreneble, ĉu ne, Fernando, estos diferenco inter kelkaj aranĝoj kiuj ne bezonas partoprenon kai aliaj kiuj ja bezonas, kai do precipe kun tiuj ĉe tiuj kiuj ne bezonas estus facila afero registri gin kai rigardi gin kiam ajn. Mi nur volas kompletigi tion kion Humphrey diris. Ekzemple, estas pluraj eblecoj proponi programerojn por la festivalo, ĉu ne? Do se ni volas proponi vicon da prelegoj, ni povas antaŭ registri ilin kaj realtempe disponigi ilin, kiel ni diras, premierigi ilin en la interreto. Por tiuj kiuj sekvis la malferman tagon de UEA, ĝi okazas laŭ du manieroj, ĝuste por testi la aferon. La unua parto de la malferma tago estis tio, ke ni faris per antaŭregistritaj prelegoj. Do prelegantoj jam planitaj por la viva, por la ĉeesta malferma tago en Roterdamo, ili antaŭregistris siajn prelegojn, ni redaktis ilin metante videon de preleganto, enhavo de lumbildoj kaj tiel plu. Kai ni anoncis la premieron en YouTube. Do homoj eĉ povis vidi
che estas video, sed ciam ili clacis, aperis averto. Tiu filmo premierigios, ie, tau, mi diras, ie la naua matene de Rotterdamo, che tel plu. Do, homo devis attendi la premieron por giui la prelegon. Cai ciam la filmo comencigas in YouTube, aperas babileio, apogi, cai homo povas real tempe commenti, cai preleganto che estas antaŭ registrita se li aŭ ŝi ĉeestas li aŭ ŝi povas real tempe respondi ankaŭ do tiu interagado eblas per YouTube la lia interagado estas inviti homojn real tempe prelegi per Zoom ekzemple kiel faris Orlando en la malferma tago li real tempe prelegis kaj real tempe parolis kun homoj poste a posteriore ni metis tiun filmon en la YouTube kanalo de UEA. Bueno, mi povas imagi che quelcae demandoe validos cae por Monda Fest, cae cielo ni faros tion, cae por la virtuala congresso, do por bone utiligi la tempon, eble mi supposas che Orlando nun vi povas paroli, cae poste ni demandos pri ambau. Bonege. Orlando, vi esas mutigita? Bone. Yes, bes, mi aplaudiru. No, Monda Festivalo estas la nova bebo. Kaj jes, ni ne uzas la komencliterojn de nur, ĉar ni volas novigojn, sed pro tio ke estas multe da anglalingvanoj, por kiuj tiu literkombino estas tre malbelsona, kaj ni simple forigis ĝin. Ne nur temas pri. Se bone, post tiu ŝerco mi volis diri ke mi devas rakonti, mi ne povas ne rakonti personan sperton. Por mi vere la Monda Festivalo sufficis. Tio estas kio mi volis fari. Kaj mi volis fari tion pro tio ke mi havas altan estimon kaj grandan respekton por la ege brila kaj longa kaj sindediĉa laboro de la loko ko en Montrealo. Kaj vi scias ke parto li lice estas ĉi tie. Se por mi, kiam ni decidis, ni devis alveni al la konkludo, ke ni ne povos havi kongreson, ni devas nuligi, prokrastigi, kiel vi volas diri, mi estas korŝirita, ĉar mi bone konas, tre bone konas, la historion de kiel tiu kongreso finfine estis organizita en Montrealo. Kaj eble iam iu scribos pri tio. Se bone, ne estos congresso Montrealo, kai por ke mi volis diri accepti tiun realon, kiu estas simpla kai ne kiel mi scribis ie en la UEA estas ne revokebla, estas ni faris kai ni devas vivi laŭ la konsekvencoj. Sed pro tio la Monda Festivalo por mi ci simple sufiĉis. Sed montriĉis ke progresso ne povas esti farita nur en tiaj grandaj saltoj antaŭen. Do, jen ni kreas ion novan, kaj ĉiuj venos kaj feliĉos al tiu nova vojo. Bedaŭrinde ne estas tiel. Kaj kelkaj prudentaj voĉoj leviĝis kaj diris: "Jes, sed la homoj ja bezonas kongreson. Bezonas che estu iu che anstatavo la congresso ne iu trimonata festival se dia congresso dia veni bone tio estas la devero de la virtuala congresso ĉu nomi kiel nomi la fero kiel nomi ĝin estis pridiskutita kaj daŭre pridiskutita ĉar no la plej grava afero ke mi kredas ke en tiu ni ĉiu konsentos estas ke almenaŭ estas la agnosko de ĉiuj ke la montrealanoj faris eksterordinare bonan laboron kaj ke tiu kongreso ja okazos post du jaroj kaj tio estas la granda la bona afero do kio ni havas ĉiare estas iu plenigo de la vacuo
kiu kreis la nuligon de la congresso en Montreal. Kai gi okazos exacte en la sama tagoj. Dum la sama tago kiam la congresso de Vintus okazi en Montrealo inter la 1 kaj la 8 de aŭgusto. Kai gi enhavos plej gravajn erojn de la tradicia universala congresso. Malgrat tio che gine estas universala congresso, kaj almeno tio nomon gine havas, gi ja respegulos iom de la tradizio de la universala congresso. En novaj formoj, en malĉeesta maniero, sed tamen estas iu elvoko al tiaj aferoj kiuj estas parto de niaj plej enradikiĝintaj tradicioj, kaj sen kiuj kelkaj homoj vere sentos ke la afero ne povas antaŭeniri. Gi havos solenan malfermon, kaj gi havos kongresan temon, kaj gi havos tagon de la lernejo, kaj gi havos ekskursan tagon, kaj gi havos bankedon, kaj tiel plu. Por tiuj kiuj estas veteranoj, kiuj partoprenis plurajn kongresojn, vi povas kompreni pri kio temas. Estas tiu rekreado de la congresa etoso, de la congresa elano. Tio estas kiu ni celas. La malfacilaĵoj estas ege grandaj interalie, kaj mi volas rekte alparoli tiun aferon de la tempo. Ĉar por la afero kiu ni rezervis por la congreso, por la virtuala congreso, le parte estos che esta ja cioè ni ne volas havi la afero ki povas esti farita ali maniere ki profitos havi alian tempo disdividon tiu in afero ni faros dum la festivalo kaj ni rezervas por la congresso au la ĉefa ero de la tradiciaj congreseroj au un horan resumon de plure agadoi kiui okazos en la festivalo, sed kiui tamen esos presentitae alla congresanoi dum la congreso en iu condensita resuma simbola maniero. Kaj mi parolas pri permiado de blanta concursoi, pri artai aranĝoj kaj estas multe, ne volas iri en la detalo de la programo, sed multaj aferoj estos prezentitaj per unuhora prezentado, kiu resumas, kiu estas la distilaĵo de la festivalaj aferoj. Do, por tia partoprena afero en la kadro de tutmonda organizaĵo ne estas facila afero. Se vi havas la sperton de Universala Congresso, partopreni Universala Congresso, vi ja scias che por congresano e congresso comencicias de la matenmaggio, foie de la sepa matene, che malamas, cioè mi ne sciatas levigi tion malfrue, tion frue, sed comencicias de la sepa, cae ciutage gis post la noctomeso la homoi congresuma. En tia maniero che chi ambi finas universal congresso vi estas tutte el cerpita che vi bezonas du semajnojn por regajni la forto en kaj tio estas la kutima maniero sed la nuna cirkonstanco tio ne eblas ĉar estas tre granda mondo kaj la tempo vario estas tio multa ke ne eblas ebligi al la homoj partopreni aranĝojn dum longai tempo periodo. Pro tio, ancora in un da debato, se la fero ne estos multe pli longa ol kvar hora ciutag. Kai, yes, mi comprenas che ech kun kvar hora periodo estos homoi en
fora parto della mondo, perché è questo estrema facile, se almeno per la absoluta grande plemulto della homoi, estos io horo che un ili povos, esti parto della congresso. Do, tio nessas, estas una la plema facile, afero por ni la organizzato, char e oni calculis che eble la virtuale congresso estus prima al pli 30% de normala uco. Cai yes, tiel estus. Cai ne eblas ali maniere, cai ni devas clarigi tion al home, cai consigi che yes, vi, por vi aspectas che vi malsparas la tempon, sed comprenu che Orlando le vigisi la quara mattene por esti en tiu ci rencontigio. Giusto a te. Uno è l'affero che mi chatas anche ci am reliefigi estas la pandemia estas iu tragedia suffoca kai ecne magebla catastrofo per la tuta homaro. Cioè, ne che ti occasas la non foion, sed che oni giam forgesis pri tiae catastrofe e della pasentezzo. Sed, chi è il positivisto, optimisto, mi volas diri, chi oni conservos post la pandemia? Chi esas iu positiva, bona resulto de tiu ci pandemia? Cioè, mi volas che vi penso pri tiu ci. La rimedoi che ni usos por havi la virtualan congresson kai la festivalon jam existis de longe antau la pandemia. Kai de longe multae homoi pledis porque estu el sendado de la congresa eroi. Porque estu eblezzo partopreni distanze. Interalie c'è questa multa tra la mondo e in la ricega il lando e chi è il lando che mi loggias chi neniam in la vivo successis veturi al congresso a che ne successus pro economia è chiaro o pro politica è chiaro se tu viveras esses il lando che io mi venas il lando che ne e lassis homo in iena in multe da diaro in epo così il congresso e se io pago. Do, nun tia ci rimedo obbligas, esses multe pli democratia. Ancora esses problemo. Mi, lastatempe, esses in contatto con, exemple, Cuba Esperanto Socio. Cioè, in Cuba la situazione è estrema facile a ci momente, cai daure ec malfaciligas, ec, hodio mi legis novagion che l'affero farigis ec pli malbona, tiu stulta registaro faras ne credevano le ferse buone, ni ne politicumo. Se vi volas mi povas avi privata interparolato per tio. Se la fero esas che mi volas certigi che cubanoi havu almeno unu canalon, unu chanson por partopreni la congresso, chiu ne povas bedaurinde esti Zoom, cer Zoom esas blocita in la lato. Do, non venas la fero pri Facebook, mi ne povas maltrafilo cason diri che la homo amasse forcuras il Facebook pro politica e chialoi, cai che se tiu fluo daurigas a tebleni reconsideru ciu ni volas resti con Facebook chiel una lia plasforma. Tiu tu esas tutta nova, fero, facte, come si gisiera. Se bone, mi esperas che mi donis al vi iom da ideoi pri kial la virtuala congresso, kio vi povas attendi, kai che gi estus dun relative mallonga periodo della tago, sed ciu tage, che vi penso, kiel vi povas contribui por tiu monda cum mangiado, kie ciui montros la loca in plado in cae mangios vide della lia, che te pludo. Esas multe novae afferoe, kai la cetere pri la bona risultato della pandemia estas
ni malcovris che ni povas fare tion, ne estas iu ajn kialo por ne plu havi tion en la estonteco, eĉ kiam ni povas veturi de nove kaj renkontiĝi vidalvide, kiu ja estas la celo de universala, estis dum jarcentoj la celo de Universala Kongreso. Do ni daŭre havos virtualecon apud la vida Kongreso mano. No, mi, se vi havas demando, mi pretas a respondi. Ciò demando? Non esas demando. No, gis io penso sa demando, mi volas fari basan demando, che io por mi esas la kerna afero giusto nun. E iam oni sios pri datoi, char ni iam audis che la du deca de junio, se mi bone audis, estos iu comenzo. Iam hodiau esas la quina de junio. Do kiam homoj ekscios pri la datoj? La dekan de junio. La dekan de junio vi scios pri la datoj. La dekan de junio estas malfermita en la platformoj. Do kompreneble estas jam sufiĉe multe de informoj en retejo kiu nomiĝas Eventa Servo, kiu estas oficiala kunlaboranto de Monda Fest kaj de Voko. Kai tie vi povas jam havi la daton de multa afero. Sed la detalan programon ankoraŭ la estraro ne finpretigis. Estas nur malneto, ni ne povas malkaŝi malneton, ĉar estas longa sperto kaj tion mi lernis rekte de Clay, la konstanta kongresa sekretario, kiu diras: ne eblas fari programon per komitato. Tio ne funzionas. Ciar, sed esos giusta tempo, Raul, ne maltranquilicio. Yes, mi povos commenti per tio. Yes, just, yes. Ciar, estas facte pridatoi, ni iam conscias, ne? Do, se vi iras alla gazetara comunico de UEA, au se vi iras al eventaservo.org, iam eblas vidi tie la construatan programon, ni diru. Do, la festivalo oficiale comencidios e la dudeca de junio e oficiale finidios e la dudeca de setembro. La virtuala congresso, que o estas memstara evento ene de la festivalo, comencidios e la unua de augusto, en la unua de augusto, cae finidios en la oca de augusto. Do datoi ni iam havas. Programon ni construas. Programo de la festivalo estas construata. Mi pensas que constante construata, char tiam venas proponoi. Exemple, mi povas tutte exclusive diri de tie, ni hodiaŭ havis longegan diskuton con la centra comitato de Paralela Universo. Mi pensas que tiu de tie conas Paralela Universo, né? Do, hodiaŭ ili consilis con ni, proponis sim kiel oficiala evento de Monda Festivalo. Do, tiui aferoi, faras que la programo de la festivalo estas construata, tiam desdatigita, né? Ou desdatigata, fakte. Virtuala congresso tamen havos firman programon, kiun oni povos koni, eble fine de la monato, exemple. Kiel diras Orlando, ni intensas lanĉi retejon, ĉefe por la virtuala congresso, en la dudeca de junio. Mi esperas que ni sukcesos. Ĉu ne, Orlando? Yes. Mi esperas. Bone, dankon. Do ŝajnas ke la datoj por la kongreso ne ŝanĝiĝis. Yes, ĝuste. Ni estas referencoj, ĝuste. Ĉar homoj jam planas. Yes, ne nur la datoj, Raul, ankaŭ la aparta distribuo de la kongreso en du laboraj tagoj, unu feritago, tio ankaŭ konserviĝas, kaj kiel li faros tiajn virtualajn ekskursojn, kie la homoj montros diversajn punktojn de la mondo, diversajn klubojn, diversajn turismejojn, li vidos tion. Sed tio okazos merkrede, estas la ekskursa tago. Bonege. Cetere morgaŭ kelkaj ni renkontiĝos por pridiskuti la kongresan temon. Do
qui in arrangio in faris por la congressa temo, qui mi supposas farigas facte ia sense la festivala temo, nome pri la septecvina iaro de Unuiginta Nazioi cae la estontezzo de Unuiginta Nazioi. Por tivi qui ne legis la scribita in Babileon, si demando che mi legos por ciwi, che la demando estis, kiu estos la tecnologia platformo por la virtuala congreso? Fakte mi jam respondis, kai se mi volas plu iom pli aldoni, mi ancora ne decidis, kai estas plurai kandidatoj, kai la plej grava afero, kiu mi volas diri, respondi al Genia, estas ne estos la tecnologia platformo. Estos tecnologia i platformoi, char montrillas che giù pli multe des pli bone, kai che ni volas atingi chi eleble pli multe da homoi. Do, mine volas doni detalo pri afferu chi estes ancora discutata, chiel se mi estes in giura processo, sed estos eblet maximumigo de eblezoi cune cun minimumigo de costoi. Estas la du criterioi por electi la platforma kai esos plurai. Mi nur volis... Interes que ne eblas diri ionain pli de talents, Fernando. Mi nur volis diri che shaine tre tre bona platforma che bone funkcis por la poliglota kunveno. Do estes cene ja do estes cene estes Jitsi, estes platforma che un uzas multe homoj, estes la platforma che un uzas en Montrealo por ne kunveno, sed iri quasi faris la interfacon en Esperanto kaj estes iom grave, ĉu ne, tiel ke ne estu en la angla, ĉar kaj ĉu ne estas libersoftvara programo, do estas ŝajne multe interesaj ebloj kaj ŝajne kelkaj diri tre bone jam funkciis. Absolute genia, tiu estus parto de la equazio, sen dubi. Dankon, genia, yes, ni consideros tion, tre serioze, ĉu ne, Orlando? yes, kai do, al flanque, estas ancau aliai producto qui por apartai celoi, estas tiel bone au pli bone, kai ne estas iu gezigio al iua en platformo, ni ja volas compreneble laborigi esperantisto, kai che kieleble plei multe estu en ia propre manoi, sed ili mem eĉ komprenas ke se estas aliaj teknikiloj kiuj povas helpi ili ni ĉiu uzos. Por vi menciis Orlando la Facebookon kaj mi devas konfesi ke mi tre malmulte uzas Facebookon, mi vere nur daŭre uzas ĝin ĉar esperantistoj troviĝas tie. Ĉu vi aŭ nu por ambaŭ programeroj regos la ĉefan Esperanto lokon en Facebooko? Mi ne volas prognozi ion ajn. Mi vere ne emas internaciigi landajn naciajn problemojn. Tio ne estas parto de la spirito de Esperanto. Sed se vi interesiĝas, do ĉi tie estas kelkaj eksterlandanoj. Se vi interesiĝas la situacio pri Facebooko ĉi-momente en Usono estas ege aĉa, ĉar la ĉefo ne la tuta entrepreno, se la ĉefo de la entrepreno decidis alpreni pozicion kiu ŝajne est favoras la liberezzon de esprimo, cam affermitezzon, sed vere estas cedi la platformon alla plei d'extremai, racciemai, cae rasismai tendenzoi in la lando, cae tion ec la homoi kiwi creis Facebookon, cae kiwi creis la reguloin, char en Facebooko estas
tre strictae reguloi, per cio vi povas metiti, di povas aperi de extere tre malferma, sed la tiel nomata malama parolado ne havas locon tie. Cae se iu ain el ni citie officius iun malamigan au advocantan perforton, vi esus tui forigita, cae ili povas forigi vin, ili unue forigos la fission, cae poste se vi ne bone condutas, forigos vin. Cae la homo qui scribis tiuin reguloin, diras, cae declaris hierau, che tiu reguloi estu la samae por ciui, por la plei simpla Johano, cae anca por la presidenta de Usono. Kai simple la estro della compagnia ne subtenas tio, ne comprenas tio. Do la situazione esas flua ci momente, ne esas ancora io ein decido per tio, sed mi anta vidas che kai la feroi lasta tempe evoluas en tia rapidezzo, che oni vidiras mi anta vidas hodio kai postritagoi esas tutelia alia racconto. Se do ni vidos che ocasas, mi neniam favoris Facebookon, nec nun, nec anto, neniam estis favora al tio, mi ja usas por contacti homoin cium mi dum 30-40 jaroi ne plu contactis, sed ecce in la lerneio, vicias mi estas professoro, cae mi estas gvidanto de uno la lerneiae cluboi, kai la clubo ni havu Facebook campagna, mi dis ne do fin fine mi por complesi ilin faris iun perfortadon de la Facebook kai regulo, cioè vicias che vine raitas havi pli ol unu conto, kai mi creis conto por havi in la lernejo, che tio estis katastrofo, kai ni vidos, ne volas plu paroli pri tio. Bone, Neil, ĉu vi havas demandon? Via microfono, Neil. Mi nur volas mensi che exacte nun eble mi ancora povas iri al mia virtualan sinagogon, kai duono de gi estas en Zoom, kai nur tri aŭ kvar homoj zoomas, ne fakte eble 20 aŭ 30 zoomas, sed en Facebook oni povas vidi la duonon. Alia 30 homoj uzas nur Facebook kaj nur salutas, sed vidas la aliajn 30, do se vi bone iomete komprenas, ĉu io kelkaj jam spertis la miksaĵo de Zoom kaj Facebook? Yes. Mi teknologie absolute ne komprenas ekzakte kion oni devas fari, sed mi vidas ke tiu anca povas bone funccii, che duono de 60 homoi usas Zoom, cae la aliai 30 homoi vidas la Zoom en Facebook. No. La fero farillas pli complica nun, char anca Google eniris la concuradon, cae ofertas tio in 10 contacta in santempa cum video capablo, kai pushas gin, vi malfermas vien Gmail, kai ricevas. Jen, vi havas la blesson, kontakti sen homo in santempe. Esas flua. Mi timas ke mi neniam organizos programon, se mi devas kompreni kiel uzi Zoom. Mi jam kun mia frato organizis Zoom renkontiĝon kun mia frato, sed la ideo che mi montros tin en Facebook estas ekster mia kompreno. Ni klopodos teni la teknikaĵon je minimuma nivelo, komprenu ke la averaĝa aĝo estas pli ol 60 jaroj. Do mi iros al sinagogo post unu minuto. Do, havu bonan sabaton.
Do pri la pri nia hodiaŭa temo, ĉu aliaj demandoj? Jam venas nu por Fernando estas iom pli malfrue ol por ni. Do mi pensas do Dominic, ĉu vi volas fari demandon? Vi ĉiam havas interesan demandon. Humphrey foriris. Yes, li petis permeso. Oh. Yes, li avertis. Do ĉu lastaj demandoj, ĉar se ne eble iam tempesta por danki al niaj prelegantoj. Dankon Fernando, dankon Orlando. Plezuron, kare, vidi vin ĉiujn. Estas ĉiam enorma honoro ĉeesti tiun rondon. Kaj nepre partoprenu la monda fest kaj voko kaj ni tie renkontiĝos sufiĉe ofte. Dankon. Jes, kaj plano veni al Montrealo post du jaroj. Kaj plano veni al Montrealo. Plej grave, Ženia, plej grave. Do bone, dankon per tiuj lastaj vortoj. Mi simple fermos la vesperon. Dankon al ĉiuj pro via partopreno kaj ĝis la venonta. Granda plezuro. Ĝis. Ĝis. Dankon. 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 Ĝis. Ĝis.